Dwi di dod o hyd I Beth Celyn. Beth, wyt ti'n chwarae heno yma yn Oriel Wrecsam. Dithau chydig bach amdano chdi dy hun a dy gerddoriaeth. Dwi o Ddinbych yng Ngogledd Cymru a dwi'n newydd symud yn ôl I Gymru ar ôl 3 blynedd yn Llundain. A mae'n gerddoriaeth yn eitha cyfoes, mae'n indi efo fatha alliw eitha gwerinol iddo fo, ond ar un pryd ddim achos mae'n eitha dramatig mewn lot o ffyrdd hefyd. Sonia, chydig bach am y gig hyn yma, Focus Wales. Ti wedi bod yn Focus Wales o blaen? Na, fe erioed wedi bod. Tro cyntaf eleni, ond wedi clywed lot o sôn am Focus Wales ar hyd y blynyddoedd. A da chi'n chwarae ti'n chwarae, neu da chi'n chwarae sy'n ti fan? Dim ond fi, ond y gobeithio cael backing band o fan y cwpl o fusau nesaf yma, ond dwi yn mwynhau cael y cyfle, jyst chwarae ben yn hun o'r piano. Ond mae'r stwff ti wedi recordio yn fwy cyflawn, yndi? Yndi, llawer mwy cyflawn, sŵn eitha mawr iddyn nhw, lot o wead, lot o offerynna, a dwi'n edrych ymlaen at cael creu y sain yna am fyw, ond am y tro, acwstig. Fi ar piano. Yeah. Haws hefyd. Yndi mae o'n haws, er tydi llusgo piano gwmpas ddim yn hawdd. Na. Ti yn byw yn Ddinbych, felly mae Wrecsam yn gymharol lleol i chdi. Ti wedi bod yn gwneud lot o gigs yn yr ardal yma? Na, fe erioed i gwneud gig yn ardal Wrecsam o blaen tro cyntaf, felly yn edrych ymlaen i cael gweld Oriel Wrecsam fel fenyw ag allan ei biciad i mewn i fenyw arall ar y ffordd adra. A ti'n edrych ymlaen i weld unrhyw'n arall dros y penwsos? Neb yn benodol. Dwi'n edrych ymlaen o'n ofnadwy glwad Fona Twin, sydd yn headline i'r noson dwi'n perfformio, ond newydd glwad Gareth Benelo, The Gentle God, oedd o'n wych. Felly, ie. Mwynhad y benwsos a pob lwc efo'r gig.